Hay noches en que algo se mueve entre los manglares. Los pescadores dicen que no es el viento, ni las corrientes, porque a veces se escucha madera vieja, cadenas, como si un barco respirara bajo el agua. Hace décadas, las familias juraban haberlo visto. Un barco, no de pescadores. Dicen que piratas huyendo de la costa escondieron algo aquí, y nunca volvieron. Pero cuando la marea baja, algunos dicen que el casco todavía aparece, como si intentara salir. Entre los canales del Roblito, en Tecuala, Nayarit, el barco pirata. Capítulo 3. De las leyendas eternas de Nayarit.